Chasalo Damcherra Kachucherra Achukthaini Mailong visi Amchaio Kaisa Pandani Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakarwi 7 family ni 21 voters Romkha Tipra Motha Bodolni Bana Yapharwi Bohrokno Lamjaksagwi Naharkha MDC Dhirendra Debbarma Long Tipra Motha long Tipra Motha long Khancha long Bubagrani Tanzana Hamzaga Panerona Kabai Kobai Lam Sogo Bubagrani Tanzana Hamzaga Panerona Kabai Kobai Lam Sogo Bubagrani Tanzana Hamzaga Panerona Kabai Kobai Lam Sogo Tipra Salong Bubagrani Asalo Koksanani Thangai MDC Dhirendra Debbarma Saka Habubagrani Fanotebo Karak Klainani Bagai Thansake Samong Klaine Khare Apandawa Dalbidal Bodol Yakarwi 7 family ni 21 voters Romkha Tipra Motha Bodolni Bana Yapharwi Bohrokno Lamjaksagwi Naharkha Pandaw Manjanai Narwairo Tini ojaga Chini Mailong ADC village Pancham Nagar ke jatone sinibo aro 7 family 21 buta Bubagrani Thansa ni Marib Thansa no Hamjagwi Sung Tipra Saro Thansa Klaino Tongnai hine tini borok Yapri Ketal Sepai ka Bubagrani Sung Sasane o Homsang no Ramoi borok lama himnani hine borok no chung tini ojaga wo Chini block president borom gunang Debbarma Chini district ni vice president Chini Kollan Debbarma Chini YTF ni Chini Bipul Debbarma Chini zonal chairman tai joto adong tongo Chini youth sok togo jong Bohrokno Bubagrani Mumbai Lamsogoi Nahaka jong Thansa no tongnai joni Naharmung obono jong Tipra Thansa mani hamnai sar bo bisio abong khable Mailong ADC village Pancham Nagar ke jotono sinu 3 nong ward oro BJP ni khas khlai tongo CPM khlainai bo tongo Congress khlainai bo tongo jong asai kha matro to kebo mane kopalo marka siljagoi asaiya jong borok Tipra no jong abo hairong no jong besi important ya bo BJP phayo CPM phayo jong abai no besi saya jong Tipra Thansa ungnani Bubagra jono Thansa ni ga o Thansa no Hamjagwi borok phaiga abo se jong Bohrokno Bubagrani Mumbai Lamsogoi na hau Bubagra long Tipra Motha long Tipra Motha long Khancha long Bubagrani Tanzana Hamzaga Panerona Kabai Kobai Lam Sogo Bubagrani Tanzana Hamzaga Panerona Kabai Kobai Lam Sogo Bubagrani Tanzana Hamzaga Panerona Kabai Kobai Lam Sogo Tipra Salong Bubagra ke Bureau Report Chini Khorang